Dia ng iluna ng. Dagen en maanden. Dia ng iluna ng. Nombre di dia ng. Cha luna, Maandag, cha mars, dinsdag, cha razón, woensdag, cha webs, donderdag, cha viernes, vrijdag, ya sabra, zaterdag, cha domingo, zondag. escucha y repiti. Luister en herhaal. Escucha y repiti. Cha luna, Maandag, cha luna. Ya mars, dinsdag, ya mars. Ya razón, woensdag, ya razón. Ya webs, donderdag, ya webs. Ya viernes, vrijdag, ya viernes. Ya sabra, zaterdag, ya sabra. Ya domingo, zondag. ya domingo. Nombre di luna ng. Januari, Januari, februari, februari, maart, maart, april, april, mei, mei, juni, juni, juli, juli, augustus, augustus, september, september, oktober, oktober, november, november, december. december. Final de les 6. Einde van les 6. Final de les 6. No olvida de like el video y nos topan en el siguiente les. Ayo!